Ahora chicos, hoy vamos a abrir esta bebé llorona. O no sé qué es, pero se parece a las bebés lloronas. Las que conocemos. Vamos a abrir. Tenemos esta sorpresa. De color rosa. Y esta otra, que aquí viene el muñequito. Creo que este es un accesorio de todo, ¿no? Vamos a agarrarlo y vamos a abrir la plastilina, que me encanta mucho. Wow, tiene buenas sorpresas. Tiene un caramelito. ¿Qué más tiene? A ver, ¿qué más? ¿Qué más? O tiene una conchita. A ver si se enfoca. Es una conchita. Sí, ahí se ve que es una conchita. Voy a poner ahí. Ok, hay algo más en esta mesa. Oh, y es un diamante. Bueno, no es de mentira. No es de verdad. Pero miren. Color azul. Voy a guardar la plastilina. Y vamos a ver la otra plastilina. Oh, aquí hay una sandía de color fresa. Chicos, voy a tener que pausar el video porque no se ve nada la cámara. Ahora aquí le voy a limpiar. Esperen que pause el video. Bueno chicos, ya está. Esperen que acomode la cámara. Uy. Ahí se ve. Ok. Bueno, no se ve tanto. Okay. Ahora sí. Bueno, vamos a abrir las sorpresas. La primera es esta, la de color blanco. Ay, me encanta. Está súper bonito. Nos puede tocar un gatito, un perrito o un pingüinito. Yo quiero que me va a tocar el pingüinito porque me encanta ese. Yo quiero que me toque ese. Ok, vamos a abrir. ¡Es el pingüinito! ¡Wow! ¡Qué bonito! ¡Es bebé! ¡Miren qué bonito! Es bebé. Bueno, voy a recoger las cositas. Y esto lo podemos hacer para, pues, dormirlo ahí. Así que, bueno, voy a hacerlo. Okay. Vamos a abrir la segunda sorpresa. Es como un cuadradito, pero bueno. Ahí, ¿por dónde la abro? Por acá. ¡Ah! ¡Uy! Esperen. Ahí está. ¡Uy! ¡Qué bonito! Acá va a ir el pingüinito. Ok, ahí se los muestro. Parece que voy a tener que hacer un corte. Bueno, ahí venimos, chicos.